Kraj ikovne svete stoje stare gusle djeda moga, uspomena koju čuvam ko zenicu oka svoga. Šta je ljepše djed mogao da ostavim unučetu, ne bi davo ni prodao za svo blago na svijetu. Kad ih stavim preko krila, grudi su mi pune sreće, dok postojim od gusala odvojite me, ništa neće. Početak 20. veka stavio je srpski narod i državu pred velika iskušenja, ekonomska, vojna, politička. Valjalo je osloboditi Kosovo i isterati Turke, vekovne srpske neprijatelje, i odmah na Bregalnici 1913. godine poraziti verolomne Bugare. Posle balkanskih ratova, umornu i iscrpljenu Srbiju napada sila sa zapada, Austro-Ugarska monarhija. Ogromna vojska, najsavremenije naoružana, sručila se na Drinu sa zadatkom da okupira, porobi i oduzme slobodu srpskom narodu koji je vekovima sanjao i pevao o njoj. Sve su zlotvori dobro isplanirali i već su videli svoje divizije kako se šetaju Srbijom od Loznice preko Valjeva do Niša. A onda se zaorila pesma iz hiljade grla, zasvirala truba, povadile gusle. Stani, Švabo, stani, ne mož dalje. Ej, nakon strašnog 5. vjekovnog mraka, Srbija je čista od Turaka, u njoj nema više Azijata, a krvava dva balkanska rata Srbiju su mnogo izmorila, ali osta tamo gdje je bila, na braniku pravoslavnog roda. Ej, ali kratko potraja sloboda. Tek na noge što stala bijaše, rat joj novi na vrata kucaše, nad Srbijom opet nebo plače, no kad princip Ferdinanda smače na sramotu Austro-Ugara, to naljuti i bečkoga cara i vatra se rasplamsa još više. Aj, rat Srbiji brzo objaviše. Aj, mislili su da će savit krila pred naletom osovinskih sila, no Srbija junački dočeka feldmaršala Oskar Poćoreka,
kada sa vojskom pređe preko Drine, al ne moga dalje da razmine, bez velikog jada i nesreće, a car nikad zaboravite neće, ni okršaj sa Srbima prvi, ej marš na Drinu, i jadaru krvi. Ej, gdje je poraz doživio teški, Srbi su se borili viteški, pa ko može na Megdanu reći da je junak od Srbina veći, gdje se slava junačka ogleda, a ta srpska velika pobjeda cijeli svijet zadivila. Ej, Harbuško carstvo ponizila. Ej, pa car Franjo od muke ne spava, hoćo reku novu šansu dava, izgubljeni ugleda povrati, da krvavo Srbin za car plati, da Srbiju zgaze i pokore, izađu na Jadransko more, ofanzivu veliku spremaju, oko Drine vojsku gomilaju, razrađuju vojničku taktiku i čekaju povoljnu priliku da udare frontalno sa Drine i zauzmu Sokolske planine. Sa Jagodnje, Boranje, Gučeva, pa nadiru dalje do Valjeva, a da Mačvu zauzmu što prije i gradove zapadne Srbije, ali su se malo prevarili, ne bi Srbi to što jesu bili, vitezovi bez straha i mane, kad bi tako pustili dušmane, da se zemljom Svetosavskom šire. Najveći je Srbin kad umire, za krst časni zlatnu grudu, ej, pa se nije rađo uzaludu. Ustalo je sve što je moglo i pohitalo prema Drini, na obale i rovove. Pukovi i divizije, dobrovoljci i četnici. Sa istoka stigli su kozaci, sa zapada porobljena braća. Sakupio se narod u svog kralja Petra i prestolonaslednika Aleksandra Karađorđevića, u svoje vojvode i generale, Putnika, Mišića, Stepu, Bojovića, Šturma. Sakupio se narod i dao zakletvu: Srbija se odbraniti mora. Ej, stižu loše vijesti sa Drine,
No šta srpski komandanti čine, po ćoreku kada se nadaju i kakav mu doček pripremaju. Drugi put im u goste dolazi sa namjerom da Srbiju zgazi. Priprema se strašna ofanziva, ej da Srbina ne ostane živa. Vojskovođe našle se na muku, no ne sjede skrštenije ruku. Odluka je štaba vrhovnoga, zakršćasnio se vjerom u Boga. Svim snagama djelovat se mora protiv mnogo jačeg agresora i braniti po svaku cijenu, ej, otadžbinu i slobodu njenu. Da armija prva spremno čeka, jedinice Oskar Poćoreka, da front drži oko Šapca grada i strateškim kotama ovlada, gdje opasnost ponajviše vreba, i da odmah krene kad zatreba preko Save na srpske dušmane, pa ako može bolje nek razmane, da armija druga što je prije na borbene izađe linije i utvrdi svoje jedinice, sve od Ušća Drine do Lešnice, a da treća šturmova armija frontalno se na Drinu probija, a ispred nje straže isturene, prije nego ofanziva krene, od Lešnice pa do Ljubovije. Ej, gdje će proboj usledit najprije. Ej, srpska vojska sera izmorena, a malo je ostalo vremena do novoga boja velikoga na osvitu septembra 8. Ofanzivu Poćorek pokrenu, svim snagama na Srbiju krenu, grme švapski sa Drine topovi, u boj kreću srpski sokolovi. Boji nije gdje se krv ne lije, dok se vojske sudariše dvije, bojište se krvavo otvori. Front na Drinu na sve strane gori, ej, treća srpska šturmova armija silovite napade odbija, žestoka se borba rasplamsava, ej, Srbija se brani i spasava. Frontna drugačak odbranu razvlači, a na Diru ljuti osvajači,
nadmoćniji u ljudstvu i svemu, nepozvani na pragu tuđemu, projektili tuku sa svih strana, a srpska se povija od brana, popuštaju frontovske linije, ako pomoć ne stigne što prije, povlačenjem uslijedit mora, pred naletom drskog agresora. U septembru 1914. godine austro-ugarske jedinice su ponovo na Drini i pored teškog poraza i vojničkog poniženja na Ceru, njihove 5. i 6. armija vrše žestoku ofanzivu. Na planini Gučevo sudaraju se dve vojske u boju za pamćenje. Punih 55 dana srpske i austro-ugarske jedinice ukopane u zemlju vode rat. U jurišima, ofanzivama i pod kišom artiljerijskih granata. Kote i položaji prelaze iz ruke u ruku. Gučevo postaje grobnica za mnoge znane i neznane junake srpskih divizija koji ne htedoše da uzmaknu. Iza njih su bila njihova sela i kuće, žene i deca. Iza njih je bila Srbija. Ej, štab vrhovni naredbu izdade, šta da srpski komandanti rade, stepa hitno pojačanje sprema, ej, sa naredbom povlačenja nema. Gučevo im ne smijemo dati, s ove zemlje da ćemo nestati, to je naša kota najvažnija, ej, na Gučevu brani se Srbija. A sad, braćo, složno na krvnika, do posljednjeg metka i vojnika, srpski narod smrti se ne plaši, preci su nam ostavili naši, u amane zemlju da čuvamo, Pazar da je dušmanima damo, da se po njoj šire i rovare, ne brukajmo naše pretke stare, jedno nam je svakako mrijeti, ko je rođen visoko da leti, nikad neće pristati da gmiže. Ej, srpskoj vojci to moral podiže. U krvavom i silnom jurišu probiše se kroz olovnu kišu, zauzeše vrhove Gučeva, sa svih strana grmi i sijeva, tu se vodi borba bez milosti.
Krv se lije, lome se kosti, zemlja drpti, nebo se prolama, Gučevo je pritisnula tama, kiša pada bez prestanka lije, a vojske se utvrđuju dvije. Ej, rov do rova s oba dvije strane, tranšejima bajte povezane, između njih malo je razmaka, jedni drugim na 10 koraka, prinuđeni tako ratovati, za grla se mogu dohvatati. Nije bilo dana bez megdana, za 55 strašnih dana, ni rovovske vojne takve nije u svijetu niđe bilo prije. Niti takvog ljudskog napregnuća, kroz Golgotu pa do vaskrsnuća. Strateške su kote najvažnije, čas u ruke jednih pa drugije, tek što s jednom čukom osladaju, najuriš je drugi uzimaju. Ogromni su u ljudstvu gubici, a vas troja mnogi ranjenici. O 708 glavna kota, na hiljade odnosi života, konjom vlada ta je u prednosti, krv, leševi i rasute kosti, pritisnuli Eminove vode, a još niđe zračka od slobode. Ej, crni oblak nad Gučevom plovi, puni krvi mesa rovovi, da se pamet čovjeku pomrsi, borba na smrt sve prsi u prsi, sijevaju oštre bajonete, njuske glave kas ramena lete, promrtvih se gazi s obje strane, da se pali saborci sahrane. Ej, ne nađe se ni za to vremena, a vrhove mačkovog kamena prekrilni su mrtvi i ranjeni, ko snopovi rano požnjeveni. Nije šala tu 2000, što njihovih što naši je pade, neumrlim gučevskih ratnika. Ej, što su primjer pravoga vojnika. Vreme čini svoje. Grobovi se zaravnjuju i nestaju, a uspomene blede. Zaboravljaju se junaci, živi i pokojni. O njihovoj hrabrosti i žrtvi za majku Srbiju bolje govore njihova dela od svih reči ovog sveta. Neka je večan pomen Dariji Aleksandrovnoj iz Petrograda, neustrašivoj sestri našoj, ćeri carske Rusije, dobrovoljki, bolničarki 5. puka 2. poziva proslavljene Drinske divizije, koja pogibe na Gučevu 2. oktobra 1914. godine, pogođena austro-ugarskom granatom na koti 708 Eminove vode. Njena hrabrost, neustrašivost i milosrdnost prema srpskim ranjenicima ostaće večiti primer bratstva dva naroda,
ruskog i srpskog. Ej, najteži časi kad bijaku Srbi svoje duše krijepljaku, a čim drugo nego sa guslama pjeva Perun, nebo se prolama i sokoli srpske vitezove. Ej, uvoj, uvoj, otadžbina zove. A kad gusle buranac ostavi, pušku zgrabi i borbu nastavi, nosi dvije sajgučeva rane. O Perune, guslaru bez mane, pitka glasa i naglaska jaka, slušala te ruska bolničarka iz dalekog divnog Petrovgrada i divila ljepotica mlada, dok uz gusle pjevaš o Kosovu, sudilištu mječnom Srbinovu, dokle jedan geler od granate sa linija švapski je poslate. Pade urova Perunu kraj nogu, promaši ga slava dragom Bogu, ali Dariju pogodi u grudi. Ej, da se nikad više ne probudi. Vojnici je srpski oplakaše, kao sestra Darja im bijaše. Umrla je u strune gusala od srpstva, joj, svekolika hvala. Neka je slava junacima sa Drine i Cera, Gučeva, Kolubare, Soluna i Kajmakčalana. Slava srpskom oružju i srpskom seljaku, gunju i opanku. Oni nas svojim delom u besmrtnost uzdigoše. Blago onom ko dovijeka živi, imao se raštaj roditi. Ej, srpskoj vojsci postaje sve teže, crnim obruč oko njih se steže, municija već im je pri kraju, samo strelci najbolji pucaju, u nevolji borci se sjetiše, čengrtaljke u ruke latiše, od drvenih oblica se prave, a zvuk koji davaju te sprave, simulira rapal mitraljeza, ali sila od ništa ne preza. Neprijatelj brojčano je jači, svježe snage na Drinu dovlači. Mitraljeze i teške topove, s njima srpske raznosi rovove, pogledati bilo je strahota, kad 708 padnu kota. Najvažnije srpsko uporište,
Jeminove vode i kulište, gdje je bila klanica krvava, gdje je skuplja Slobodano glava, gdje smrt život u trenutku kida, gdje se oltar slobodi sa zida, gdje krv svaku stopu natopila, gdje je 20.000 nosila za 55 dana boja, a ranjenih ne zna im se broja, gdje je 9.000 leševa i pritisnulo vrhove Gučeva, gdje su Srbi jedan narod mali, kad muškome carstvu pokazali kako se to otadžbina brani, kada dođu sudbonosni dani. Bili drugi na svijetu i ko borio se ko Srbin toliko protiv jedne moćne imperije, kojoj na put lako stati nije. A kakvi bi mi se Srbi zvali, kad dušmanu ne bi napustali? Nije strašno kad moraš padati, sramota je nikad ne ustati. Krstaš oro nekad utrn sleti, pa se opet digne i poleti. Mi vine se nebu pod oblake, Bog ne prostin s Gučeva junake, kojima se sva Evropa divi.